The Journey of Faith dipersembahkan oleh dan untuk 3 generasi. Aku anak raja, di atas segala raja. Bagaimana bisa hidupku biasa? Hanya di hadirat Tuhan, di gunung kudusnya, kita dibaharui dan disegarkan. Sebab itu ku memujimu, Engkau Allah. Album ini dipersembahkan sebagai ucapan syukur kepada Tuhan atas pertolongan dan penyertaannya selama 27 tahun dan untuk pembangunan rumah persembahan yang didedikasikan hanya untuk Tuhan Yesus. Dan kami umatmu. Dapatkan CD-nya dengan menghubungi Saudari Betty di 0811 607 9990 atau Saudari Stefani di 0831 9711 1160. Kami bawa persembahan bagi Allah, korban pujian. Besarlah Tuhan, besar Kau Raja, ditinggikan selamanya. Kami berikan segala hormat atas. Haleluya. Ramangende hojita datama ende honoku pamujiaoku di debataku oh datama halasonoku dengan bahasa. Shalom. Horas ma dihita salutna di hamua kadongan sa porseaon. Holan ala asini rohani Tuhan tado. Hita boy pajupang apala di sedarion. Imana lao marminggu di perminggota di bagasan Arion. Alani di hamuna amanami inanami do sudena hamua kadongan. Asa taparade rohata, tapayas rohata, asa boy hita pajupang doho Tuhan. Lao mamuji-muji warna nabadiai. Biarin amar pudion, taparade marohata manomu haroroni Tuhanta. Muloropa joni Tuhan, adoma isodwa Tuhan. Muloropa joni Tuhan, molor salpun bition, molo bican sidang sipayasi. Jalan sahal mantu bijak akan nanti do using, doho tau di baju hatta lausi. Molo joni Tuhan, akabo arti pusta, di mana si dirohana, alusanku oh Tuhanku awiso. Molo dapat tinggi hehe akan nanti do usi, idaon nasida Tuhan Yesusi. Di bangku di sarune lama do Tuhan, doho tau di baju hatta lagusi. Molo joni Tuhan, akabo arti pusta, di mana sini rohana, alusanku oh Tuhanku awiso. Perlas di rohamahina, akan aposea tu Tuhan Yesus, manomu haromoni Tuhanta. Parade maroham, ay nabadia do kita di bayang budarna. Dibanding oh ale dongan ringan sema hitao, para ratong harajak na itompo. Ay rusang putih kiyon na masupetu surgoi, doho tau di baju harta lagusi.
syukur nada badiai. Haleluya, haleluya. Mulia tema Tuhan. Uparadi hami ma toktong diri nami. Ai hodo toktong nama nugu-nugu hami. Di perdalanan nami toktong do hami diramoti. Jala hodo di jolo nami oleh Tuhan. Bye.
Tasok Bama Tuhan ka
Angkat mata ngaka di joloni Tuhan. Oh Ramasaka Batakara Lamasada Batakara Lamayaso. Diara Rama Ramasara Barara Barara Bayara Laho. Haleluya. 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 Usah pahami oh Tuhan. Usah pahami maho. Mau lihat tema Tuhan. Mau lihat tema. Mau lihat tema Tuhan. Usah maho Tuhan. Oh Ramasara Ramayara Ramo. Oh, Mendok mauliate dohami tu jolom ale Tuhan. Ala di pasu hodo pardalanan ni ngolunami. Di bagasat taunon ale Tuhan. Boy dohami tolhas. Sian sadatiki tutiki na asing. Sia sadaari tu ari na asing. Sian sada bulan tu bulan na asing muse. Jala tolhas dohami. Di bulan na baruon. Ala ni holong ni rohamdo ale Tuhan. Mandok mauliate situtu dohami di jolom. Nang pe gudang akka abad-abad. Di bagasan ngulu nami di Portibion. Alay burju doho ale Tuhan. Ditiup podo tangan nami. Ditugu-tugu hodo hami. Di pardalanan ningolu nami. Huida hami do akka hagugo omu Tuhan. Nakpe gudang akka persahiton dohot sidangolon. Di patuduho kodo Tuhan. Tuhuriam holong ni roham. Bahat manang gudang akka dungan nami namarsahit alay huberek kami do holong ni roham tu nasida ale Tuhan malum do nasida sian parsahiton mauliati ma Tuhan martangya kami di jolom ale Tuhan upasahat kami saluhut huriam saluhut naposom di garejaon ale Tuhan akka pemimpin nami, padita nami, dohot sudia kaparhobas di huriaon, pasu-pasu mana sida ale Tuhan. Akka huriam, manang na di dia pe na sida sadarion, pasu-pasu mana sida, lehon ma di na sida las ni roha, lehon ma di na sida hama lumon ni sahit, manang na diria pe nasida di bagasa sa derion. Porseado hami di hagugoon mo ale Tuhan. Patuduhonom mo do di bulan na baruon tuhami saluhut na akka baga-baga akka odeng na di haporluho kami di bagasan ngulu nami. Mauliate ma Tuhan. Pasahat mahatam na badiyay tuhami. Asalam holong rohanami tuho ali Tuhan di pahusor hami mahatam di bagasan rohanami jala diulahok kami di bagasan ngulu nami mauliate mariho ali Tuhan di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho rap madok mahita amen amen
Martopak maju hita di bagasat Tuhan Yesus. Salam. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Adorak suhu pasahat jami taon tu hita saluhutna. Ima dohot tema serep niroha do bohal tu hasangapun. Mari dem hita pasahat ma sudina nahinol sohon mi. Rap mahita mangedehon na manginang. Pasahat ma sudena nahinol sohon mi. Bata Jehovah Parden dan Basai Ai guru di ibanano tano lampe itahi jolma rohana donasa ngikon haposanmu Jehovah Depata isi madapoponmu sinakan dirohan Aidangadong gunana nampe orso anho tangiando dalamna asa taruliho tangiando dalamna tangiando dalamna asa taruliho saharine tangiando dalamna tangiando dalamna asa taruliho Martopak mahita salutna Lasma rohatta mida Jehovah ala dilehod dope di hita hahi pason. Jamita di hita di bagasan mingguon dohot tema manang judul serep nirohado bohal tu hasangapon. Di bagasan ngoluni jolma sipata adong do jolma dang diboto manang alaniaha ibana berhasil manang sukses. Torop do jolma diripu alani guguna do ubain na boy ibana leleng mangulu nadiba diripu na sida alani hamoraon na do ubain na boy na sida mardalani di saluhut pertibyon alai turpukon mangajari hita toru nirohado manang serep nirohado bohal
tu hasangapon. Tajahama sian sada Petrus 5 bidu onom dohot bidu pitu rup mahita menjaha. Kadamang dohot dainang manang na di dia pehamunuaing marminggu tajahama tabukama suarata las marohata asa tubuh haguguon roh hagugun marhite-hite habonaranon gabi bersemangat tita di bagasan nguluta ruk mahita menjaha sada 20 atong patutoru hamuma dirimu tutoru ni tangan ni debatana gogoi asa dipatipu hamu ditikina papi Tuhon tinggakon hamuma nasa nahinol soni rohamu tu ibana ay di sarihodo hamu molo dung nijaha turpukon macailas roha alana didokon diturpukon patoru hamuma dirimuna paserep hamuma rohamuna molo di budaya ni halak Batak adong istilah na suboy dope mago ima istilah elat late dohot teal torop do jolma nakpe so adong di ibana alai gijang rohana nakpe sopiga dorbiana dakpiga godang hartana say tumibodo di ripu ibana dirina gabe tubuma gijang niroha alay ditrupukon didokon molo naing patiboon ni debata dohita molo naing sangap dohita di bagasan nguluta ikon patorwo tado rohata ikon serep dohita maroha misalnya molo disukut tu sada ina manang tu sada anak buru itu songon na bagakko botar langsing ahadu halusmu itu ayana ni badak gowan na bagakaw ay narajid doang mabadahing ulukku ay narajid doang merawat on boydo di jalong roha alay unang lupa hamu ito unang lupa hamu inang adong doak ka badakon dipakyak kana boru manangakay nata gabi gatal buhina si bata gabi bongkak atong molosongoni alania hadoman nauli alani di bata ruk mahitamat dokon alani di bata sada 2 tolu alani di bata au hiado di suku jolma Pak Robert so tonggo poso hui denna ayalania hado inna ay vitamina hado yalang ho inna nasida hudok ketu nasida bagadong ido golamo tahu tempe daung ay sona awe muda doh terus inna nasida bahudok koma alani Tuhani dui jadi mula dong iso nak kadongan na awet muda na uli na bagak unang idokon alani do alana hurawak do tubuhku nah adong di Surabaya sadainaina menjualan buah doi nato alai di pinggir dalan hirim rohana asa songon nagajang nyod dagunaon yon
Bere kamu do kan dagu. Osang mulu bahasa Batak. Operasi plastik mainat tahun. Duksi dong operasi plastik. Tong merjualan di mana? Di pinggir jalan ini. Ai sura-sura ni rohani banget tong asata jombo. Di bereng jolma sambil menjual buah-buahan di mana. Alay-ala ni panas ni mata ni hari. Gaga bebek kok matong. Bah, gawe di salah ni mana ma dokter na mga operasi. Sebetulnya nang adong salah di dokteri. Ibana do, saya tong berjual buah di panas matahari. Ay meluksi dong operasi, ikut di ruang na khusus 2 tongon. Alay ngatur gijang rohana. Bere kamu do ni tajom mi osakonin na. Ito roari, ito ripasay. Jadi unang adong nagijang rohana. Setuju doa mo manginang? Molo godang arta tapi unang gijang rohata. Molo godang arta bagi do tuak kana swadong artana. Au sipata idok kojol madu tuau. Wah, ngatiki na ho Pak Robert. Ngatiki na ho songono nina. Alai nama dok konon go di mana ke arta. Alai dang ulu mebagi. Hola madok tiki na do imana. Nama lu musi ibadu ayat Alkitab. Molo jolma na di patoru rohana, na di paserep rohana, paimaon nama baga-baga sian di bata. Ikut di patibo di bata di mana sadetiki. Alanan jolma na patoru rohana do, di pasangap di bata nguluna. Alay molo jolma na makagijakon roha ikut di patoru di batado ibana. Idok minder idok diturpukon atong patoru hamuma dirimu. Tu toru ni tangani di bata nagugui. Ala terbatas dohita saluhutna, terbatas umur, terbatas gugu. Alay molo di tangan di debata nagugui hita. Na terbatasi boy gabi tanpa batas. Misalnya mau doang akay na tadison na pugos. Dak pola sa di artana. Unak pola sa di jamitay gilengay. Ali ucok na pugos do makmon. Among mo pinapugos. Opung mo hatok bumate na pugos do. Opung ni opung mo na pugos do be. Molotas pasahat tu gelekta hapuguson dangarong be di rohanyon na yung gabi jolma nasangap di joloni bata ay hapugusoni nama di pahusor-husor alay molota pasahat tu nasida ucok butet herli haposan benget dangarok tarik-taring niamongmu. Alay di tarik ko debatado di ho hasangapon. Buat kamu nasida tu sada dolok-dolok. Patuduhok kamu ma. Siag gijang ni doloki. Pasak ma tu nasida. On sudi hamora onon. Ipasak debatado. Pamolo disukun. Songo dia carana. Pasahat mabenget. Ngolum tu tangan ni debata. Pasahat mabutet. Ngolum tu tangan ni debata. Asa gabi jolmana sangapo di hari marsugut. Oma turpuk. Nama cayuli. Nama ngalian masa depan. Tuak kahalang Kristen. Tuak kana Persia. Idokon patoru. Paserep. Rohamuna. Di tangan ni di bata. Hei ado-adong marcarita dongan.
Nung ngamar sahit, alay tong gijang rohana. Ngamar sahit. Tikilaw baru maruwa pe mana marutang gutong. Alay gijang rohana. Idok ko ni bana. Ayaw tiki maruba tau. Tu Jepang gua maruba tinna. Nang anong dokter Indonesia on, nang main nonin na. Jadi maneng na tuli apa marcarita, holan na Jepang gua sarita. Ayang go Jepang, merdala pe hujut tinna. Memang toho do hujut no merdala Jepang. Naksongok kita, biar lambat asal selamat. Ang go Jepang atong hatop, cepat tepat, mantap. Hidup. Harwa, adong mana so tikos di pamangan nao di bibir rai. Dibuat masya sadainganan, itempel homa tu bibir rai tong. Terutama may daun rupa nai. Marsarita may mana anggo Jepangon hebat. Daksong dokter Indonesia na. Alay lambat laun, perlahan-lahan, lamliling, harwa salah do dokteri, manugu manang manarik bonangay tiki di tepelhon. Kuliti. Gabi tubuh ma. Sada kumis na tubagas. Dak tubuh tu duru tubagas. Ala tubuh tubagas, say palialay mana ma Jepangon. Memang Jepangon pejaja jusen na jolo don. Isikola pengayajar guru sejarah, pejaja jusen Jepangon na. Ala sala bonangi tertarik tubagas. Jadi unang adong na membangga-banggahon jolma. Alay marsiajar mahita. Ikut debatado si Pujiota. Ikut debatado si Las Sonon Nirohatta. Na paduahon ikon hati dakonotado debatai nagugu. Debata itu hebat. Debata luar biasa. Kon hati dakun nota. Si pata malu di huta-huta, dang debata di hati dakun. Begu do. Anggo begu pangisi ni luaton, hebat ina. Ya ada songoni, bisa ada huta. Saya rodoin na beguon, tu hutai. Alay beguon, songot tanga bentuk nga. Jempol. Igora ma detu. Ipalao. Dang marnalao. Romuse. Jadi aladong dihutai. Murid sekolah minggu. Idok ko di mana? Ay songot dia haro bigu. Ngay jadi guru ko sekolah minggu na. Molo palaho bigu. Amurado dalam nama Yesus. Laho bigu na. Itoro murid sekolah minggu. Tikiro begu ya tong budi. Itoro murid sekolah minggon. Ibaim manak ngitangan na buti. Torlau begu. Alana talu tong. Oh tuson. Nangi? Jadi dak pola sa ipabal-gabal-gaw begu. Asa songon na hebat begu. Dangadong hahebaton ni begu. Tuhan Yesus do na hebat. Debatado na hebat. Amen? Martopak majo kita. Itu debata. Ikon hati dakonot tarotong. Selanjutnya didokon. Ayat papituhon, manang bidu papituhon. Tingga kok kamu ma nasa hinol sohon ni rohamu tu ibana. Ay disari hodo hamu. Tabu na yate. Turpuhon. Hidukot disari hod dibatai hita. Jamas saunarion. Gudang jolma. Tong mangulu. Tong mangan. PHK mangan. Tutup usaha. Tong mangan. Haleon. Tong mangan. Pengangguran. Tong mangan. Masa boy songoni. Ay di sarihon debatado kita saluhna. Adong dodo nga songoni. Adak tabu nama pengangguran ba. Robet inna. Basa dok kono mudak tabu. Kulan namangat do ibang pangin na.
Ho nama jol manauta boniko. Holan na mangan, sukari jo ho mangan. Idok kodak tabu. Na tabu may. Puasa songoni di sarihon di bata. Manang ahape amang dohot tamuy nang na solot di rohamu. Didok ko diturpukon. Tinggak kon hamuma. Sude na solot di rohamu. Ahape na di hari kotok kamu. Naik si jalonmu di bagasa tahunon. Didokon pasahat ma. Tinggak kom ma. Ay di batado. Nama narihon. Akay botokku. Aka anak buru. Na sosoho dope. Biasana bulan Desember. Kuat do tekanan. Gudang tuntutan ini dua-dua. Itor dokonon na non. Ay muli maho buru hasia ninna. Berang joni saping jabutay. So tubo do pe nga anak buru ho. Ay nga tulog geleng nga ninna. Ato ima muli maho may nga tuy sebe tahun na. Ropar jalang. Itor muli. Tulubulad dung manguli dung muli mati amatay. Adong gosong ini tahun 80-an. Molo par Jakarta tok tered tuh huta-huta. Sa Jakarta do, metropolitan inna. Adok tetikku, itor tertarik menikah. HP buronan do si Bayong. Sa Jakarta. Orang yang dicari inna mulu di koran, tawanan. Alaiwa mga di pasu-pasu di gereja. Naolo doho majalo amaton. Daksa dapat suku-suku ni nggak dia lusus tante kona ulo doang paditain. Jadi sampai matua marsi haholongan donasi. Aha sonari, na solot di rohamu ito amang do tamu inang. Aha na pinangido ni rohamu. Molo di tahu-tahu sonarion sehat ima pangiduata. Amin. Sehat Tuhan. Saya sehat mahami. Tuhan, sehat ekonomi, sehat bangsa, sehat pemimpin, sehat sudah jemaat, sehat kota, sehat sudah imata pangido. Tutuhani. Ay disari hodo kita. Jadi akana holsoan, tinggak koma holsomi. Dong gue deta di buku deh. Pasahat masudena nahinol sohon mi. Tude bata Jahoba pardenggan basai. Ay guru di ibanado lampeng ditahi jolma rohana donasa. Dokon di bait berikutnya tangi yang do dalana asa taruliho. Di masa-masa COVID-on amang inang unak say holsoan. Alay pasahat ma holsom tu di bata. Unak say mempersalahkan nga salah negaraon, nga salah presiden, nga salah. Molo ta uduti, molo ta ulak-ulak kope, dang manaba nadinggat tunguluta. Alay molo ta dokon, di bata Jehovah urupi hami diakan nama saon.
Debata na burju. Pasu-pasu hami. Pasu-pasu ianakon nami. Pasu-pasu hurian nami. Pos marohamu amang inang ikon monang dohita sahad tu bulan Desember. Pos dorohaku. Ikon pangidot ta tu di bata sehat. Asabuy hita maparohahon, maparateatehon keluarga ta, akadongan ta, alay molomar sahit tita. Hita magabi di parohahon jolma. Alaniim didokon asa gabi mulia hita. Asa gabi sangap hita di joloni Tuhan. Tapatoruma rohatta. Tapa serep marohatta. Tahatidak kumma dinguluta. Debata nagugu. Debata si pergugu. Berikutna tatinggak kumma. Tapasahat ma sude tu debata. Manangah hape nasolot di rohatta. Ala ibana do. Nabuim manarion hita. Songonima jami tadi hita sadarion. Hamu amang do tamuinang molo tabereng akka nama saon. Olo do holsoan hita. Olo do marri masita. Olo do muruk kita. Alay di dokot turpukon. Buan ma sude di tangan ni debata. Ay debatado na manarihok kita. Tahatidak koma. Dangarong nabuhi. Moloso hagugo ni debata di bagasan nguluta. Dang buhi tatolhas. Utaw-taon na nang rodope. Alay pos marohat tadi di bata. Tugu-tugon ni di bata duhita. Buanon na duhita tolhas. Sahat 2 bulan. Desember di taonon. Akka dongan saha porsyaon namarsahit di rumah sakit. Namarsahit di Jabu. Paherbang ma tanganmu. Buka ma amang tanganmu. Martangi yang maho. Dokon ma Tuhan. Rodo au tujulom. Porsea doau diho ali Tuhan. Hodo na manarihonau. Molrohita tu di bata. Jalapos rohat tamida di bata. Lehonon nama hanguluan. Lehonon nama akka aha narikot di bagasan rohatta. Saya di pasu-pasu tuhatta mahita. Tabuk kamarohatta asa masuk kita tu ulaon marulaon na badia. Tabuk kamarohatta asa malum sahita asalam tubuh las ni rohadita. Pasahat ma sudena nahinoson debata Jehovah pardeka basai ai
tabuk kama rohatta ala neng marulaw na badihita. Molo adong namarsak. Molo adong namardok ni roha. Pasahat ma inang tu de batang. Pasahat mamang tu de batang. Iba na do na manarihon. Iba na do ama. Iba na do na makokopita. Si para si roha do iba na. Paserep ma roha. Patoruma. Ala iba na do. Di bata na gugu. Naboy manogunogu hita. Di bagasan ngulut na. Molosay holsoak kita. Dang marlapatan ni. Alay molorohi ta tujolo ni debata. Iba nama nalaho mapareso ngulutta. Pamalupon sahita. Dohot sudi tahe narikot di ngulutta. Tatiok ma roti di tangan-tangan. Ay siat Tuhan ido hujalo jala hu pasahat Tuhamu. Ia Tuhan Yesus di borong ini uju tarjehe ibana dibuat do roti. Takat maroti ta di joloni Tuhan. Di dokma mauliate. Di ponggo 5 laos di dokma. Dagikku doon. Nahumokopamu ulahamu may bahen parningotan tiyahu. Roti na taponggoli da parsauran ni daging ni Kristus doi. Pangan hamuma di bagasan gowarni Yesus. Laos songoni manang panginumani duk salpu namangani iya hatana padanay barui maon di bagasan mudarhu ulahamu masongoni pahen parningotan di au takat ma panginuman ta di joloni Tuhan sinumon pasu-paswi na taha muliatehon dahap parsauran ni mudar ni Kristus doi. Amin. Inu pamuma di bagasan goar ni Yesus. Tabuk kamatangan ta madok mauli ate. Tasobba Tuhan. Tapuji ma Tuhan. Mauli ate ma Tuhan. Maulia tema Tuhan, maulia tema di hode bata, maulia tema husopah kami oh Tuhan, husopah kami oh, husopah kami oh Tuhan. Maulia
lihat tema diho ale Tuhan nunga roho tujulo nami marhite-hite mudarmu naong di pangan kami dohot roti laho mangingot holong ni roham Tuhami ale Tuhan pos dorohan nami di bulanon say pasu-pasu mudo akka naposom akka ruasmu manang nandidia penasida wakat kami tangan nami pasu-pasu ma Indonesia Tuhan pasu-pasu ekonomi asa sehat pasu-pasu Sumatera Utara Amin. pasu-pasu sude gereja pangiduan nami ale Tuhan asa sehat sude pangulan ni huria sehat huriam sehat ekonomi sehat akayanak konni nasida manang nandidiapi nasida pasu-pasu gerejaon pasu-pasu pimpinan nami pasu-pasu sude jemaatmu na mangalehon akka berkat tu gerejaon manang nadidia penasida li Tuhan tabay ma akka odeng tu nasida pasu-pasu Jerusalem pasu-pasu Huria tabukka matangata tajalo ma pasu-pasu di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho sai di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todi munabe amen amen Selamat hari Minggu, oras madita salutna. Salam.